Amashomero nka rya Kasinga ni gamwe omu mashomero ga gavumenti agakozire kurungi omu bibuuzo ebi kandi abeebembezi n'abeegi boorekire amashemererwa. Ten, ten, ten. Ahabw'okuba waagyeragyeranisa n'omwaka ogwahweire, tukaba twine abaana 21 omu grade one, hati twinemu abaana 24. Mbwenu nitusiimira Mukama ahabwa performance yaitu ei tukozire. Nitusiima munonga abeegi, nitusiima staff, abazaire, ba board members mwena n'abantu mwena. Tuhikire n'aha ishomero rya Nganwa High School eririkushangwa omuri Kabwohe Sheema Municipality, ishomero rya gavumenti kandi eririkushomesa aboojo bonka kandi nayo okwo bakozire kurungi omu bibuuzo ebi. Nkozire aggregates ikumi omuri munaana kandi 17 omuri ikumi. Mbaasize kukora aggregates ezi enungi ahabw'okugira ntairemu amaani na n'abashomesa bakatushomesa. Kirugiirira aha kufayo kw'abeegi na n'abashomesa kandi oteebirwe n'abazaire baabo. Okuhika kw'omwana tikirikurugiirira aha mwana wenka nk'omwegi, nikirugiirira aha bashomesa amaani agu batairemu omu kushomesa omwegi ogwo bakamugunjura bakamugambira eki kishemereire kuba nikikorwa omu bwire obu kishemereire kuba nikikorwamu. Tukeezirika twashomesa munonga kandi twahabura abaana eki bashemereire kuba nibakora nka okureba ngu baarivayizinga bakora risaaki erikumara. Ka nyine amatsiko ngu n'abandi abaraakuratira ahari aba nibaija kukora kurungi kukisinga ahari abo. Omugandi, aba St Ignatius High School omuri Buringo Masheruka Town Council omu disiturikiti ya Sheema nabo babishatagwize, abaana 20 baiziire omu idaara ry'okubanza kandi 29 baiziire omu idaara rya kabiri. Tukozire abaana 20 omu grade y'okubanza, twakora 29 omu grade ya kabiri kandi twakora 13 omu grade ya kashatu. hamwe na munaana omu gureedi ya kana twahwayo bari abaana nshanju. Eishomero eri riine abashomesa abari focused, bari well trained, hard working, baine head teacher really arikumanya eki arikukora. Abeegi abakozire gye nibasiima Mukama obabaasiise. PUAE results zangye zikaba nizigamba ngu nkaba nyine aggregates 15. Mbwenu hati nyowe nikintangaza munonga kushanga ngu ndigire aggregates 15 omu primary hati naaza first grade ya aggregates 16. We were focused mbwenu Ruhanga nawe yatukwasa twabaasa kuhika ebigyezo byaitu. Abeegyesa b'eishomero eri batukozire gye munonga itwe nk'abazaire baabaire batakututwariza kubi. N'obu tubaire nitwija aha obwire oburagiirwe n'obutaragiirwe, omushomesa akwakiira gye, headteacher akwakiira gye, dayirekita akwakiira gye. Amakuru aga gashakwa Michael Atwakiire.